Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Buka Pak, sehat? Ibu apa kabar? Sehat? Macam tak sehat no nampak. Tak lama lagi kita puasa Ibu ya. Ya Nurul Hilal. Itu lagu tu, ada lagu tu Pak. Wahai cahaya hilal, aqbil ta'al, kemarilah. Jadi kalau kita artikan wahai bulan Ramadan, kemarilah. Fasyauqu tal, rinduku sudah mendalam. Jadi orang beriman tu menunggu Ramadan ini, kalau dia bersyair di rumah, seperti itulah syairnya. Mudah-mudahan kalimah yang macam itu ada dalam hati. Wahai Ramadan, kemarilah, temui aku merinduimu. Wal qalbu sama nahwas sama, hatiku dah menggebu-gebu, hatiku dah naik ke langit. Mutarannima Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib, Ramadan fika adzuqu halawatal iman. Wahai Ramadan, bersamamu aku merasakan kenikmatan iman. Jadi Bapak Ibu, 12 bulan dalam setahun, ingin merasa betul-betul nikmatnya beribadah, ingin merasa betul nikmatnya iman ni, itulah bulan Ramadan. Tapi ini bagi orang yang rindu dengan Ramadan. Ada orang tak rindu. Macam tak terasa Ramadan datang lah. Kursi kami koyak Ustaz, belum ganti. Ya Bu ya. Ustaz, Ramadan ni tak begitu gembira. Daster koyak belum ganti. Bapak Ibu ingin pahala besar, kita berpuasa Pak. Kalau ingin pahala besar, kita berpuasalah seperti yang dilakukan oleh Nabi SAW. Ada amalan-amalan sederhana tapi pahalanya besar Pak. Jadi judul ceramah kita pada hari ini ialah Sunanus Saumi wa Adabuh, sunnah-sunnah berpuasa dan adab-adab. Sunnah ni Pak ya, bukan wajib. Yang pertama itu Bapak Ibu, bekal kita menyambut bulan suci Ramadan ini, sunnah berpuasa itu as-sahuru ala syai'in wa in qalla, makanlah walaupun sedikit, makan sahur maksudnya. Wa in qalla, walaupun sedikit, bersahurlah walaupun sedikit. Walau jur'ati ma'in, walaupun seteguk air Pak. Ini awak Syakban besok, akhir Syakban, kenduri, orang banyak kenduri sekarang ni. Kita maghrib makan, kadang nak tidur makan. Jadi subuh tu jam 4 tu dah malas bangun. Kenapa tak hendak bangun? Kena kita dah kenyang. Jadi maaf cakap, dalam kondisi kenyang pun bangunlah subuh tu.
walaupun setengah jam sebelum azan subuh, bangunlah. Jadi kalau memang perut itu kenyang, makan sahurlah walaupun dengan seteguk air. Jadi seteguk air itu pahalanya besar. Itu yang dilakukan oleh Nabi SAW. Lalu kalau ingin puasa kita berpahala besar, pahalanya banyak, wa ta'khiruhu li akhiril lail, akhirkanlah makan sahur itu. Akhirkan makan sahur. Ustaz, ya, jam 12 boleh makan sahur balik tarawih? Jam 10 boleh, jam 11 boleh, jam 12 boleh, boleh, jam 1 boleh, boleh makan sahur. Tapi orang yang paling besar pahala itu dia takhir, dia mengakhirkan. Maka hiduplah alarm 1 jam lah pasnya Pak, 1 jam sebelum azan subuh tu kita makan sahur. Jadi mengakhirkan makan sahur itu pahalanya besar. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ini Ustaz buat makan sahur, entah jumpa entah tidak makan sahur Ustaz. InsyaAllah jumpa lah ya bang. Amin. Pelan ganggu. Kenapa harus diakhirkan makan sahur Pak Ustaz? Ammas sahuru falit taqwiya bihi 'ala shaum. Apa fungsi sahur? Supaya kita kuat puasa siang. Kadang orang tu belagak pula. Aku tak nak makan sahur. Kan gitu kan. Apa? Jam 12 terlepas. Jam 12 terlepas. Mana tu? Terlalu bercakap kita. Tapi kalau orang makan sahur, ibu, maaf, itu di jam 4 nanti baru terasa lapar. Orang kalau makan sahurnya terlalu cepat, nanti cepat laparnya. Tapi kalau dia lambat makan sahur, maka akan lambatlah rasa lapar itu. Jadi kenapa Nabi kuat berpuasa? Kerana Nabi melakukan ini. Gitu. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bukan hanya itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim, tasahharu, makan sahurlah kamu. Fa inna fis sahuri barakah. Sesungguhnya di dalam makan sahur itu ada keberkahan. Ini hadis sahih. Berkah itu, ini mohon maaf nih Pak kan sesungguhnya dalam makan sahur itu berkah. Kami dulu ada perdebatan. Kawan tu makan banyak, betul kan? Tapi badan tak gemuk-gemuk. Itulah ada tanya, aku makan banyak, apa tak gemuk? Kawan langsung je letuk. Dia kau makan tak berkah kata dia. Berkah itu ibu, kita makan sikit tapi sehat. Itu berkah. Kita makan sikit tapi dengan sikit tu membawa kita ke masjid, Pak. Makan sikit tu bisa membuat kita ngaji. Ya Bu ya, itu berkah. Amin ya Allah. Lalu kenapa lagi Ustaz kita harus makan sahur? Bukan hanya makan. Dalam hadis, memang hadis ini kedudukannya dhaif. Kedudukannya dhaif, lemah, tak masalah. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa innallaha, saya potong aja. Fa innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alal mutasahhirin. Kenapa kita harus bangun sahur tu? Maaf cakap, pada waktu jam 4 itu, jam 3:30 itu, malaikat banyak. Maka malaikat dia mendoakan kita. Yusalluna 'alal mutasahhirin. Jadi malaikat tu berdoa untuk awak. Memang kita tak dengar tu Pak, malaikat tu berdoa untuk awak kan? Cuma dia berdoa, dia tengok dia, ini Leman bangun sahur, Ibu Halimah bangun sahur. Ya Allah, Bu Limah ni dia nak dapat menantu, sukseskan acara dia ya Allah. Itu dia doa malaikat. Ini yang apa ni, yang makan sahur dia orang bujang ni ya Allah. Dia tak lama lagi nak dapat jodoh, mudah-mudahan dapat jodoh yang baik kan.
Ini Haji Ipan, ketua masjid makan sahur ni, mudah-mudahan besok dapat dia tambah satu lagi. Allahu Akbar. Subhanallah, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, ta'jilul fitri inda tayankunil ghurub wa qabla as-salah. Ini dari pangkal langsung ke ujung. Besok begitu matahari terbenam, azan berkumandang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, segeralah berbuka. Begitu azan berkumandang, segeralah berbuka. Jadi berbuka begitu masuk azan, masuk waktu, itu pahalanya paling besar, Pak. Kadang ada orang puasa musim hari hujan. Lepas subuh tidur sampai jam 10, memang tak terasa hausnya. Haus tu tak terasa. Ditambahlah HP lagi kan, jadi tak terasa. Jadi Allahu Akbar, Allahu Akbar, azan maghrib santai. Kenapa tak buka? Kena tak haus, kena tak lapar. Jadi walaupun tak lapar, segeralah berbuka, kerana itu pahalanya besar. Nah, Ustaz, mana lebih baik? Solat dulu atau buka dulu? Buka dulu. Buka dulu baru solat. Itu maaf cakap sama kalau kita tak ke sinilah. Sekarang ada hidangan di depan, makan. Sekarang hidang datang ni orang kenduri, azan isyak, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Solat dulu atau makan dulu? Makan dulu. Makan dulu baru pergi ke masjid. Makan dulu. Itu ada semua riwayatnya. Jangan sampai awak solat, awak ya pula orang azan langsung pergi ke masjid. Oh, pokoknya bukan main awak ni. Kan gitu, rupa tengah semayang, Allahu Akbar. Jangan-jangan habislah aku dimbat orang tu. Tengah semayang tu tinggal udang. Oh, tu tinggal tak untuk aku Kuah tinggal lagi. Kalau sebelum lagi tu. Macam mana, Bang? Kalau belum dihidangkan orang azan. Apa betul lah. Kami kalau kami sini yang banyaknya kan. Mula kenduri. Jadi kena doa belum masuk doa, belum azan lagi kami tengok belum azan dan kami aku solat dulu, sudah azan nanti baru kami tinggalkan dulu. Kena hidangan belum. Hidangannya belum dihidangkan. Nanti lepas sembahyang baru dihidangkan. Tak apa-apa. Sebab dia tadi dalam dalil tadi kan, apabila hidangan sudah dihidangkan maka makan dulu. Makan dulu. Tapi sini kan oh gitu. Dah. Itu lain. Itu persiapan untuk. Itu tak apa. Itu lain hal. Tapi kami belum kami tengok barang tu lama lagi yang belum khatam, belum tahlil. Jadi kami pas masuk azan tu, apa dulu kami tinggalkan dulu. Sudah pas dengan orang azan kami tinggalkan dulu, kami solat dulu. Sudah itu baru kami pergi lagi. Boleh tak? Kalau sepakat macam itu tak apa-apa. Cuma awak takut tak sepakat kan, 10 pergi 10 tinggal. 10 yang tinggal ni kembali. Tak. Itu kajiannya. Tak apa-apa bang. Apa lagi lauk kambing. Tak apa-apa, boleh, tak apa-apa. Boleh. Kita sekarang fokus ke sini. Ya Bu ya? Ini tolong diingat. Jadi kalau dah azan, segeralah berbuka. Dan berbuka itu sebelum solat maghrib maksudnya. Buka dulu. Maaf cakap, makan dulu seteguk apa, tapi jangan terlalu banyak. Berat semayang. Dah. Wa yundabu ayyakuna ala ratab.
Besok kalau berbuka puasa supaya badan itu sehat, walaupun depan tu ada es aming, jangan es aming dulu di bedal. Tapi rotok. Tapi maaf, rotok di sini ini kurma muda. Kurma muda. Rotok. Payah cari. Lalu ditulis oleh ulama, kalau tidak ada rotok, kurma muda, fatamarin, maka berbukalah dengan kurma. Fahulwin, kalau kurma tak ada, maka manis-manisan. Baguslah donat, bulu kemoja kan. Tapi utamakan kurma dulu. Kalau seandainya kurma muda tak ada, kurma tak ada, manisan tak ada, dalam hal ini kuih muih, fama'in, bagulah air putih. Jadi air itu kendian. Kenapa orang tak dapat tarawih? Kenapa orang malam tak dapat beribadah qiyamul lail itu? Kena berbuka aja dia salah. Itu bila petang nampak cendol beli, es ameng beli, lepas tu kang es macam-macam, es asing beli, macam-macam. Jadi Allahu Akbar, itu maghrib pun terlepas. Ya, ayah tak kesurau. Dulu nak. Betul ya Pak kan? Kalau kita buka air dulu, badan kita langsung lemah. Yang lain itu macam tidak nikmat. Tapi cuba air kita kendiankan. Makan kurma dulu, lepas tu manis-manisan, ada cendol sikit. Itu nanti air kendian sikit. Air suap, itu bau sedap betul. Betul Pak? Air macam tak betul ya. Jelas Bu ceramah Ustaz? Dah. Makan kurma ni macam mana Ustaz? Wa ayyakuna witran, makan kurma itu ganjil. Makan kurma itu kalau bisa ganjil. Witer itu Pak ganjil. Maka solat witir tu ganjil. Witran, wa ayyakuna witran. Kalau makan kurma hendaklah ganjil. Salasah fa aksar, paling sedikit 3 atau lebih banyak, tetap ganjil. Makan 3, upa masih kuat lagi, masih ingin lagi, makan 5 biji. Hitung kurma, lepas tu nanti ambil biji dia 1, makan lagi, hitung 2, makan lagi 3 ganjil. Jadi kita menghitung makan macam itu ada pahala. Saya teringat dulu, mohon maaf, waktu kuliah. Jadi kalau dekat Mesir itu, dekat di jalan tu ada mengasih kurma, sudah dimasuk dalam plastik. Isi tak banyak Pak, 3 biji. 3, 5, 7 isinya. Jadi memang dikasih ganjil. Ini kurma macam-macam ya Bu ya. Orang sebelah banyak jual kurma. Bang Haji Atak. Kurma Ajwa, kurma California, kurma Spanyol, kurma Brazil, kurma panorama. Jadi semakin mahal kurma itu, maka semakin bagus kualitasnya. Jadi mohon maaf, untuk puasa ni kita carilah yang agak berharga sedikit supaya badan kita sehat, dan itu dapat pahala. Makan kurma ganjil. Subhanallah. Wal fitru qabla salah afdal. Ganjil tadi, lepas itu berbuka sebelum solat, maka itu yang lebih mulia. Li fi'lihi sallallahu alaihi wasallam, karena itu yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau Bapak Ibu tanya, Nabi itu buka macam mana? Buka dulu baru solat. Itu Nabi yang melakukan itu. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuftiru ala rutaban qabla an yusalli. Nabi itu berbuka dengan kurma muda sebelum dia solat. Fa illam takun rutaban fatamarat. Kalau seandainya tak ada kurma muda, maka dia berbuka dengan kurma yang sudah masak, kurma biasa itu. Kalau seandainya kurma tidak ada, barulah Nabi berbuka dengan air putih. Jelas Bapak Ibu ceramah saya? Jelas. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Yang ketiga,
Yang disunnahkan lagi berpuasa besok sederhana tapi pahalanya besar. Orang tengah ngaji kat masjid, bapa ibu kumpulkan anak-anak depan meja. Kalau memang berbukanya dekat meja, pakai kursi. Kalau memang lesehan, kumpulkan. Begitu azan berbunyi, siapa yang pada waktu itu haikal, doakan. Maksudnya itu ad-doa, berdoa uqbal fitri bil ma'sur. Berdoa sebelum berbuka itu pahalanya besar. Apa doa buka, Pak? Bismika Allahumma ahya wa bismika. Itu lepas buka tidur. Lepas buka tidur. Orang lepas berbuka pergi ke masjid. Awak berbuka salah doa, lepas buka tidur. Doa buka nak? Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Kadang redaksi doa itu dia berbeza-beza, sedikit-sedikit, sikit-sikit itu tak masalah. Cuma kadang awak apa yang diajar dari kecil tu itu yang awak ingat. Regesapi doa tu, Allahumma laka sumtu, ya Allah, aku puasa ni kerana Engkau. Wa Allahumma laka sumtu wa bika amantu, aku beriman kepada Engkau. Wa ala rizkika aftartu, kemudian dengan rezekimu ini aku berbuka. Kalau di sini panjang lagi doa ni. Fataqabbal minni, maka terimalah puasa aku ya Allah. Itu pahalanya besar. Amin ya Allah. Kalau kita makan sahur tadi malaikat menyaksikan, subhanallah, ini sama berbuka pun itu doa-doa kita disaksikan oleh para malaikat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nah, kenapa wasunniyatud doa, ketika berbuka itu kita disunahkan berdoa? Ini mohon maaf, ini doa bil ma'sur, artinya doa yang diajarkan oleh Nabi. Tetapi ada makna umum, artinya setelah kita baca doa Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu, ibu, kita boleh doa yang lain tengah buka tu, Pak. Sebelum buka tu, ya Allah, aku hari ini sakit ya Allah, sembuhkan aku ya Allah. Boleh. Tapi itu pakai bahasa kita sendiri. Ya Allah, anak aku nak balik dari Malaysia, ya Allah, berikan keselamatan. Dia balik gelap dari Rupan. Angin kuat kan gitu. Misal kalau balik terang kena RM500, balik gelap kena RM3,000, ya Allah. Misal begitu. Dan apapun ibu, terserah. Doa untuk anak, doa untuk suami, doa untuk isteri. Jadi boleh kita menyelitkan di situ. Anak kita supaya diselamatkan oleh Allah. Disunnahkan berdoa li'anna lis-shaim da'watun la turad, karena bagi orang yang puasa itu doanya tidak tertolak. Lis-shaim inda fitrihi da'watun la turad. Itu kata Rasulullah, sesungguhnya doa orang yang puasa itu dia tidak tertolak. Satu, hadis ini diriwayatkan oleh Ibnu Majah, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dah, yang berikutnya apa lagi sunnah Ustaz? Maksudnya itu pahala kita besar. Al-iktisal anil jinabah wal haid wan nifas qabla al-fajri. Malam puasa Ustaz boleh junub tak? Boleh. Ibu jelas ceramah Ustaz. Malam-malamnya kita boleh junub. Budaknya tak faham no. Maknanya maaf cakap, bila mulai boleh Ustaz? Mulai buka dah boleh dah. Bagi pengantin baru, pengantin lama jangan buat kerja.
ini maaf, kadang kita terlalu awam dengan agama. Saya dulu pernah ceramah macam ini, itu ada budak tu bisik, boleh rupanya gitu. Jadi dia tak tahu. Boleh. Jadi kapan dibolehkan aktivitas itu? Artinya mulai buka sudah dibolehkan. Siang jangan macam-macam. Walaupun suami isteri sudah halal, tapi siang itu kena. Walaupun dia tidak puasa, walaupun dia dua tidak puasa, tu kena. Nah, sekarang kalau kita junub malam, maka disunnahkan mandi sebelum fajar. Ustaz, mohon maaf Ustaz, ini kita sikit, memang agak tak sedap tapi kita ilmu. Maaf Ustaz, junub jam 12, lepas tu langsung mandi Ustaz. Lebih bagus. Lebih bagus. Tapi kan jadi malam junub itu dibolehkan, kemudian sunnah Pak itu mandi sebelum fajar. Mohon maaf ibu bapa. Ustaz, ya, sekarang junub malam. Okey, terlewat. Subuh lewat, mandi pun tidak, bangunnya jam 7 siang. Malam tadi sudah niat puasa. Sah tak puasa? Sah puasa? Nah, subhanallah Bapak Ibu, itu sudah dijawab oleh para ulama, puasanya sah. Orang malam junub terlupa mandi, junubnya malam, tapi dia sudah niat besok nak puasa, rupanya bangun kesiangan, maka lanjutkan puasa, mandi lepas tu lanjutkan puasa, maka puasanya sah. Cuma kena dosanya di mana? Dosanya itu dia meninggalkan solat subuh. Jadi solat subuh yang dia tinggalkan, maka itu dia beri dosa. Tapi pahala puasanya tetap sah. Apa? Subuh jam 7? Solat subuh orang yang tertidur pada waktu dia bangun. Berarti dosa orang. Itu urusannya kepada Allah. Artinya kita lalai di situ, tidak hidup alarm, tetap dicatat. Tapi kita berusaha untuk menebus, itu tetap juga dijadikan pahala. Baik ibu, maaf. Head. Anak ibu head. Mak, jam 11 malam. Mak, aku berhenti head ni mak. Head dah habis dah. Besok nak puasa. Alhamdulillah, ibu jawabkan. Cuma anak kita malam dah berhenti head, dia belum mandi. Sama kasus dengan tadi. Dia belum mandi, lalu besok dia puasa. Rupa bangun jam 7 siang. Terlupa. Dia dah niat puasa. Maka puasanya tetap sah. Macam tadi juga. Puasanya sah, pagi tu dia mandi. Sama dengan orang nifas, melahirkan, tiba-tiba malam tu darah nifasnya sudah hilang. Dia dah niat, aku besok nak puasa. Dalam hati tu dah ada nak puasa. Rupanya besok pagi terbabas. Maka puasanya sah. Alangkah baik dia langsung mandi, kemudian meneruskan puasa. Itu puasanya sah. Jelas Bu nasihat saya? Nah, kenapa begitu harus kita bahas ini? Kerana banyak orang yang tak tahu. Alih-alih, maaf, malam junub, alih-alih siang jam 7 pagi. Allahu Akbar. Buka anu tu saji, kan? Apa dia anu? Aku junub macam ni, aku anu. Dah niat dah, hati belum mandi, macam mana dah? Di situlah kerugiannya orang yang tidak mengetahui ini. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Nah, Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, taftiru shaimin walau ala tamratin aw syurbati ma'in aw ghairihima. Paling besar lagi pahala puasa itu kita menyediakan orang berbuka puasa, walaupun dengan sebiji kurma, walaupun dengan seteguk air. Tapi yang paling mulia itu wal akmal, dan yang paling mulia itu ayyushabbi'ahu,
Kalau kita ngajak orang berbuka seorang, mengenyangkan dia. Sekarang kita nampak orang tu ini kan beli nasi bungkus. Jadi nasi bungkus tu dia mengenyangkan. Atau kita satu paket, ada kurma di situ, ada air segelas, ada kuih donat sekeping. Jadi dia mengenyangkan. Maka mengenyangkan itu dia paling mulia. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, man fattara sha'iman kana lahu mislu ajri. Barang siapa yang menyediakan berbuka bagi orang yang puasa, maka dia dapat pahala. Pahala orang tu dia dapat. Kalau orang tu siang tadi ngaji 1 juz, maka dia dapat pahala 1 juz. Jelas bu? Rupa orang yang kita beri makan ni, tadi dia bersedekah 50,000, kita dapat pahala. Dia yang bersedekah kita. Cuma gara-gara kita memberi dia berbuka. Makanya besok kalau beri buku tu, cari Pak Ustaz tu. Lepas tu dia seleksi betul Ustaz ni ngaji tak? Kalau dia tak ngaji, tak usah beri. Tapi yang beribadah banyak tu. Nah, subhanallah, ghaira annahu la yanqusu min ajri shaim syai'un. Kita memberi makan orang yang berbuka, kita dapat pahalanya. Kalau dia melakukan amal soleh siang tu, ibadah dia kita dapat, tapi tidak mengurangi pahalanya sedikit pun. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nah, ada waktu lagi bang? 7 menit. 7 menit. Sampai di sini ada yang bertanya, silakan. Apa Ustaz? Orang babas tadi. Kan tadi terbabas 3 sado. Kan? Ini kek sado ni. Tapi kejap lagi lah. Kejap lagi itu ada tidur lah tak sado. Ini macam mana hukum? Tak apa-apa, lanjutkan aja. Lanjut tidur. Lanjutkan aja puasa. Tadi kita junub malam, rupa kita azan dah dengar apa namanya dah sadar dah, rupa tidur lagi. Rupa memang betul-betul tak sadar lagi, kan lanjutkan aja. Cuma terimalah kelalaian kita tadi tak dicatat itu kan. Malaikat tu geram aja tengok. Tunggu. Tunggu di kau tu malaikat kan. Tak, maksud saya teruskan aja Pak. Teruskan, artinya puasanya teruskan gitu. Cara senang apa? Ya, Bu. Batallah batal, puasalah batal. Walaupun semenit. Ibu sekarang sedang ngemas-ngemas. Ibu puasa tadi ni. Tengah ngemas. Orang tengah ngaji. Alani lain. Bang, macam lain bang. Apa lain? Begitu kan? Pokok macam lain lah. Maaf cakap ibu budak dia tak tahu dah bu. Saya faham juga sikit. Jadi pergilah awak kamar mandi, tengok betul-betul ada. Orang belum azan. Orang tengah ngaji dan kita yakinkan, kita sesuaikan dengan waktu, memang ada 5 menit lagi. Memang semua masjid belum berbuka lagi. Batalkah puasa? Puasa batal. Besok kita ganti. Besok kita ganti puasa yang tadi. Kan kita puasa tadi ni, 1 hari ni. Maka puasa yang ini kita ganti besok. Fa'iddatun min ayyamin ukhra, ganti dengan hari yang lain. Cuma ibu jangan kecewa. Pahala ibu dari pagi tadi menahan diri, kemudian baca Al-Quran, bersedekah, itu pahalanya dapat. Memang puasanya batal, tetapi pahala-pahala itu dapat semua itu. Mohon maaf ibu, mungkin itu menghampiri semua perempuan. Itulah cobaan untuk perempuan. Di saat dia puasa, alih-alih tengah hari, petang jam 3 diuji dengan datang haid. Diterima tak takdir itu? Kan gitu kan? Diterima tak takdir itu? Jelas ibu ya jawaban saya kan? Jelas. Jadi semenit sebelum berbuka datang haid, maka puasanya batal. Fa'iddatun min ayyamin ukhra, ganti dengan hari yang lain. Cuma pahala-pahala yang dari pagi tadi insya-Allah didapatkan. Satu lagi. Okey.
Apa bu? Tak apa-apa. Boleh, tak apa-apa bu. Boleh. Mau? Tak usah. Tak usah. Kalau kalau ingin gosok gigi, gosok gigi itu disunnahkan, artinya setelah makan sahur. Setelah makan sahur itu disunnahkan gitu gosok gigi. Jadi makan sahur gosok gigi. Baik, kita solat masjid, lepas itu kan solat subuh, lepas tu balik gosok gigi, itu masih dibolehkan. Ya bu ya, artinya masih kita masih. Tapi kalau sudah tengah hari, artinya tekak dah mulai kering, dalam hal ini kita langsung aja. Maksud saya, tengah hari bawa ke petang, Imam Syafi'i memang melarang. Kalau bisa jangan gosok gigi sampai buka. Kan ibu tanya tadi kan, sebelum buka boleh gosok gigi tak? Jangan gosok gigi. Jadi supaya kita nikmat. Maaf bapak, saya pun pengalaman, kalau kita mandi petang tu, kita gosok gigi, itu nak buka dah tak sedap lagi. Tak sedap. Saya kecuali ada ceramah petang. Ada kadang orang tu ngundang saya berbuka, kan kita ceramah, kita berinteraksi dengan orang, itu baru saya gosok gigi. Takut pula awak tengah ceramah kan 3 meter sampai kan. Jadi makanya itu baru saya gosok gigi. Tapi selama saya tak ada orang ceramah, biarlah, saya tak akan gosok gigi petang tu. Nanti gosok gigi setelah berbuka, baru saya gosok gigi. Jelas bu? Jadi artinya disunnahkan siang dari dari zuhur tu bawa ke petang, jangan gosok gigi sampailah kita berbuka. Itu yang paling baik. Ya bu. Tapi kalau gosok gigi tak apa-apa, tidak batal puasa. Puasa tak batal. Cuma kita nikmatnya puasa tu kurang. Jelas ya bu ya? Okey, satu lagi, lepas tu dah. Ini untuk lelaki dan perempuan. Boleh. Kalau perempuan kan jelas haidnya kan. Tidak berpuasa. Kemudian kan dia harus membayar pada bulan yang lain. Kemudian sampai bulan berjalan, sampai dah nak dekat puasa, tidak membayar yang boleh tadi, yang tinggal. Itu macam mana hukum untuk dia? Apakah dia harus membayar double atau bayar fidyah juga? Baik. Tidak ada satupun dalil suruh bayar double, tak ada. Ini puasa tahun semalam tinggal. Ini dah puasa now, tinggal besok. Apakah dia berlipat? Tidak. Sebab Al-Quran dia secara umum fa'iddatum min ayyamin ukhar, maka gantilah pada hari-hari yang lain. Maaf bapak puasa tinggal 5 tahun yang lalu, bapak tinggal ada 3 hari 5 tahun yang lalu, ganti hari ini, apakah berlipat ganda? Tidak. Puasa ini besok tinggal, 10 tahun yang akan datang kita bayar, apakah dia berlipat ganda? Tidak. Jelas? Tapi ulama menganjurkan kalau puasa wajib ini disegerakan membayar. Jelas? Disegerakan membayarnya. Tinggal seminggu ni ibu head tinggal seminggu, besok dah habis puasa Syawal, langsung bayar. Kalau bisa besok bulan Syawal kita dah bayar. Setelah Syawal lah bulan apa? Kenapa kita harus segera membayar? Puasa ni mengganti kerana kita tak tahu ajal kita sampai bila. Kita takut keburu meninggal. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan ceramah yang sederhana ini menjadi ilmu tambahan buat kita menjalani ibadah pada bulan suci Ramadan. Kalau seandainya ada kesilapan dan kekurangan, saya mohon maaf. Saya sudahi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.